Anai, anai, đưm dih đă samŏk wơ̆t đưm dih. Đă, tơm thầy mơčŭ. Thầy mơčŭ. Anai, ví dụ như thế này. Anai khán giả này đi coi người ta đá bóng này. Anai, ví dụ như ƀing. Nào, đuaĭ, nào, nào. Ƀing, brơi ƀing ană tơ̆ng yơh. Anăm ta. Kai čoh goh weh. Các bạn, hôm nay bọn mình đi đá bóng. Đi đấu Cortalani bên Phần Lan. Đây là đội Tây Nguyên. Đội Phần Lan, FC Rahe, Rahe. Giờ bọn mình đá với đội Ratu Boyat ở Phần Lan. Để xem thế nào, mình cao đá với người lùn thế nào chị. Mình thấy bọn mình thắng trước rồi. 3-0 rồi hả? Hồi bữa. 4-0 rồi, không lùn quá mà. Lùn quá nhưng mà lùn thì có cái lùn của nó, lùn này chạy nhanh là không, mấy thằng cao to là không, đều không sợ đâu. Mình chạy nhanh rồi, mình không sợ đâu. Bấm một cái là chạy mất dép rồi. Nút. Bây giờ bắt đầu. Thiu. Thiu. Vào đi. Vào đi, Thiu. Melo, melo, melo. Iba Som. Waro sutakana. Tuan sih. Melo pare, melo pare. Oke, kita lah. Yo. Kim, Kim, Kim. Bro. Iba Thiu. Thiu. Iba. Ừ. Iba Thiu. Iba. My longest jump. Sam takan lah, Sam takan, Sam. Iba. Nao mơi, nao mơi, mơnă hăt brơi kơ tha. Dŏ hŏk ngăn nao mơi. Sam kơ kơ lĕ Sam. Pet. Oh, oh, wow. Hey. Come on, ui. Ui, ada teke mali, wah. Ui. Yes, ui. Come on, ui. Come on, ui. Hết hiệp 1 nha. Kơnh nă tơ Phần Lan pơyua kơ ur, Jrai pơyua kơ ur, ñu phân biệt anai nă. Khăn dài chia dài anai. Đấy. Ăn che lŏng ĕp lŏng đăp lŏng hă. Mang nă hơjŭ nă mă hla dŭ pơ anai yai. Dŭ djă mơ̆ng Việt Nam nă. Thiu, Thiu, Thiu năng anai. Đây. Đăp lŏng ba nă kuk kuk. Đưa con đi xe đá bóng. Đi, đi, đi. Hiệp 2 đây mọi người. Ừ, hiệp tăng đấy. Hiệp này. Hiệp 2. Hiện tại tỷ số sau hiệp 1 kết thúc là 5-2, nghiêng về phía đội của Gia Lai Tây Nguyên, Tây Nguyên FC. Play, play. Còn chiếu nữa bảo. Phạt góc, hiệp mang hiệp ơi. Phạt góc cho đội tuyển Tây Nguyên FC. Tham gia menang à? Đá bùa menang à? Năm giặc. Ih, anŭn nao ƀơi gah tih hĕč lah. Lu kơdơ̆ng suat anai, ƀu djơ̆ anai nă. Ngoài. Tui belum ikut. Đi, kơdơ̆ng. Bây giờ bóng đá nghiệp dư tại thành phố Raleigh, Phần Lan này. Đây là đội Tây Nguyên FC với, mình không biết tên đội người Phần Lan. Sút! Vào rồi, 6-2. 6-2 cho đội tuyển Tây Nguyên, mọi người. Sao, 7-2 rồi. 7-2 nè. 7-2 cho đội, nhầm. 7-2 cho đội tuyển Tây Nguyên. Bên Tây Nguyên FC được hưởng một quả phạt, mọi người. Quả phạt. Quả phạt đây, mọi người. 16 mét 50. Ô. Quá tiếc. Ê! Ê! Sao, sút, sút! Ô! Ô! Pă lĕ. Xin chào. Đầu tiên Tây Nguyên thắng rồi, 7-2. Gần hết giờ rồi đó. Gần hết giờ rồi hả? Gần hết giờ rồi. Đội Tây Nguyên cũng khỏe lắm. Nhưng mà nhỏ người, chơi với mấy người sức con trâu đó thì sức con trâu đó. Sức con trâu nó cũng thua một chút. Còn lại mình là như sức con bò vậy đó. Sức con bò. Không nổi được sức con trâu, nhưng mà may mắn được 7-2 rồi. Cảm ơn. Mệt không chú? Mệt lắm. Mệt lắm. Rao ha, rao ha, rao ha, rao ha. Ê, hi ba. Số cho mọi người là hiện tại là 7-2 rồi mọi người. Nghiêng về phía FC Tây Nguyên. Tết đây leh. Rồi, hia. Tơ anai kâo ĕp ƀơi adih hmâo, ĕp anai, đơ biă. Ê. Alas, apo? Iba. Kim anai leh. Iba. Emo leh. Ê, ê, ê. Ơ, Dio Mari kơ hmâo lĕ anŭn kơ anai dah. Ê, mita. Kơ bem klơ̆ng leh. Ơ, trọng tài đăm đuaĭ leh. Trọng tài đuaĭ tui blung, trọng tài, đuaĭ trọng tài mơ̆. Ơ, trọng tài. Trọng tài nghiệp dư đuaĭ trọng tài. Ê, ê. Ê, sama hi ba. Ê. Phạt nè, phạt nè. Này, bây giờ đội Phần Lan phạt đấy nha mọi người. Bên Phần Lan được hưởng đá phạt, một quả đá phạt. Ngoài 16 mét 50. Vào rồi, vào rồi. Ôi! Bây giờ kết thúc giờ đá rồi mọi người, hết giờ rồi. Ensi pelissä voit laittaa kolme sitten.